Saluton, kai bonvenon alla nova episodio della videoserio Cron Virus Tempe Vivi. Kiel annunzite hierau, mi nun diros kio estas la estontezo de ĉi tiu videoserio. Do, fakte la ideo estas ke ni vivas con la coronaviruso kai ni vivu con la coronaviruso kai certe ci tiu kun vivo dauros longe do ciu ancora valoras la penon daurigi la videoserion tio estis mia demando char do mi vivas en Nederlando kai Nederlando ciam estis nur en fazo 2, non Italio estas en fazo 2, multaj landoj estas en fazo 2. Do, la situacio ŝanĝiĝis, kaj do ankaŭ la videoserio devas ŝanĝiĝi. Do, mi decidis, finfine, mi prenis decidon, kaj mi decidis, ke la lasta episodio della videoserio estos la numero 64. Ci tiu numero nestas hazarda. Se fine clarigos kial, ne nun. No. Oh. Kaj jes. Mi volis nur anonci la kvanton da episodoi kiuj restas hodiaŭ. Sed mi ricevis multajn mesaĝojn, bone multajn. Sufiĉe multajn, diru. Kaj estas homoj kiuj vere pritaksas la videoserion ĉiutaga renkontiĝo, ĉiutaga momento, kutimo. Kaj do, por tiuj homoj mi decidis daŭrigi sed en alia formo. Kaj do, kion mi volas daŭrigi fakte estas la Zamenhofaj meditoj. Do, hodiaŭ mi lanĉas projekton kiu estas ambicia. 366 Zamenhofaj meditoj kiu sufiĉas por mediti unu jaron kaj mi publikigos ilin ĉiutage sendepende de ferio e sen depende de io ein. Temas pri pli mallongai videoi. Sed mi volas anco via vian subtenon. Yes. Kai pro tio mi malfermis profilon en Patreon au Patreono eble in Esperanto. Esas kelkai aliai blogistoi kai blogantoi en Esperantujo kiuj uzas ĝin ne multaj sed kelkaj ili ekzemple la ege fama Evildea kaj ja do estas ŝanco subteni kontraŭ 30,66 euroj ĉiun monaton kial tiu stranga numero ĉar estas 366 epizodoj do estas 3 euroj plus 66 cendoj aŭ pli se vi volas havi specialajn krom materialojn
vi raitas tion fari montrante al mi che vi subtenas min pli do vi povas igi garantianto au ec patrono della proiecto Zamenhof ai meditoi por unu iaro do ien cio estas multe do la kion vi volas diri al vi estas la medito e resto sen pagai vi povas tute rifai fila aferon ne subteni min credo la normala pubblico maniero in YouTube, in Instagram, in Facebook restos sed se vi volas interagi con mi kai havi pli da informoi esempio chi okazas malantaŭ la curteno au red babili con mi pri Zamenhof meditoi proponi Zamenhof mediton vi havas la okazon tion fari se tio por mi do tio kostas tempon energion do por mi tio estas grava projekto char Zamenhof influis tiel multe mian vivon. Sen Zamenhof mi ne estus nun citie antau vi. Cai do, la alia fero, cion mi volas diri al vi, estas la iena, giù la musicon de Paolo Ghiglione, char ci ne estus eterna, mi ne volas facte, peti de li eterne sen paghe laboron ciu tagan do la criso iu sense finigis la coronavirus tempai igas la normalai ordinarai ciu tagai tempoi pro tio mi pensas che ni besonas la Zamenhofan filosofion ne nur por pluvivi, sed por vivi. Nu ja, ni revidu nin poste, cae giù la musicon, cae la mediton. Bonvenon alla nia hodiaua Zamenhofa medito hodiau mi volas citi nur unu frason de Zamenhof el la traktajo Esperanto kaj Volapük 1889 Kiu estas je pagio 272 jen la frazo unu ŝtono ne bone metita en la fundamento sekvigas jam post si ĉiam pli grandiĝantan malrektecon de la tuta konstruo. Do la contexto estas kial Esperanto estas pli taŭga lingvo internacia ol Volapuko sed tio ne gravas nun efektive Volapuko estas hobio de malmultaj homoj kai ne plu estas rivalo de Esperanto. La punto ĉi tie por mediti estas alia. Kiam vi ĵetas la bazojn de iu konstruaĵo,
vi bone zorgu pri la fundamentoi. Char se ie la grundo la fundamentoi nestas suffice stabilei, la tutta construo igios pli cae pli malrecta. Do, lau mi, tio estas grava, fero, char mult foie en la nuna tempo se depende la con veuso. Diro en la nun tempo i armilo almeno homoi rapidigas multe. Ili volas obteni resulton tre rapide. Kai do ili ne havas la tempon zorgi pri la fundamentoi. Kai mi parolas jes pri fundamentoi plurale. Multfoje oni ne bezonas nur unu fundamento, sed plurai, por subteni complexain construagioin. Do, ien cio, cae dankon pro via attento, memoru che vi povas subteni citiu in meditoin per Patreon, patreon.com/ Zamenmet, tio estas la recta ligo alla retpagio por subteni gin, kai antauen sen fine. Gis la morgaŭa medito. Thank you.
Jen mi denove mi preskaŭ forgesis, do mi post la kutima giso mia salutmaniero mi montros iela fino la reta adresson della patreona pagio por havi la occasion subteni min che do chi el ciam duona masteon che gis morgam.